time. Another day, another story, guys. Yeah, I'm back. Officially, I'm back. And there's only a story. So anonymous uthi mna ndakhe nje nangena engxakini yoba ndihambe ndiye kwenye ilali emgidini neetshomi zam. Uthi sihambe imini erongo ngexesha elirongo, sabuya itshomi yethu sesingayiphethanga, sesingahambi nayo nje. If you guys, I'm Landova, do story times on TikTok and also here on YouTube. I do story times for you about being entertained, and if you have hand this story. And now, if you want to join now, be part of the family. Make sure you subscribe on this channel and comment like if you go over and also like this video. And I appreciate a cool learn to learn my story. Also, anonymous loan. Ndithemba yam ke apha ekuhlaleni ehlala sikhula sonke nje yonke into ethetha sonke noThombi sing gobhedo. Uthi ke nje mna ndikumjida amasongenangxaki kuthe kofika omnye umjida phelaleni ngoDisemba sovana nomjida yaba ndimi yaba ngi-accuse yaba ngumjida losuke eKapa. Uthi kumjida ke akaqondakali manje ngathi ngulo utrokiweyo but ingathi useholiday yini ngoba siyamuma uyathanda utshaya umjida, uthanda utshaya ezinto zabo ke athaya nesoli. Uthi umjida akabambeki phaqomama yakhe asifundeni ba umjida betshaya sesiqhela ngancame into zomjida senzayo sifuna nje ba aphume kwezo zakhe. Uthi hayi ke nyani se-invite thina amajida walapha elalini siya-invite ngomnye umjida uba masihambeni mani siye kwenye ilali yabo ukhona umgidi phaa lala safika sonwabe phayana mninike nomjida lofikayo usuka eKapa i-experience andithi. Uthi ke anonymous nqomba yena wathi mandime mani uThoma lo waseKapa ndiye kowabo ndifike ndimxelele uba jonga late siyamatsha late siyahamba sifumene uba kukho umgidi okhoyo mani saya kuwe ezamajida lapha elalini sakonwabeza kwindim nje inguwe ingu-accuse wam lwalapha elalini sahamba sonke sobathathu siyofika phayana kuba bakho ngxaki. Uthi hayi ke nyhani ke umjida lona ke athi hayi ndiyayilungisa ngoku accuse ndihamba nawe ngoku zahlala apha kowena until de sihambe. Uthi hayi ke nyhani semsoba benomjida uthi sihlale nje wethu asifuni uyapha emini into omgidi lo silungiselele ba siye phaa late mhlawumbi xa semhlawumbi kukhutshwa izinto okanye kusithile asifuni uyangekho into asisetyenzwa ngalo. Uthi hayi ke nyhani ke xa phaa late siyahambe thama sithe chu ke apha endleleni xa sisithi hayi bo umjida lo waseKapa uphethe izolo apha kuye ufuna utshaya ngoku bese nxa ufuna utshaya ngoku ufuna uzofika uqhunyiwe phayana uzawuthini ebantwini uzababona nabantu uzayiva nale experience khawukhume ngezo zakho zokutshaya. Uthi ake nyani umjida ayibeke ecaleni lezoli yakhe. Uthi siyahamba ke nyani xa sifika phaa umgidi qusa kuyaphithizela kubo lawo yomgidi kuyaphithizela kugcwele abantu phandle kulo mzi. Ule lali le asikho used kuyo ne but siyayazi nabalapha elalini but asikho used kuyo lakhayo lali yethu but siyile nje uba siqhawukele ngulayini yabo. Uthi hayi nyani ke bafike ke phayana kulaa lali ke batshomanise labajida waphayana ke bamfumana lo mjida lo babemileyo bahlale bonke ke bonwabe. Uthi hayi ke silindile manapha kude kukhutshwe tu utywala ilawe ba bamba lapha kusathethwa izinto utywala bokhutshwa beqomba thina sizele utywala hayi ukade bokhutshwa. Uthi nyani ke de sikhutshwe imfanelo zabafana. Uthi sikhutshwe ke nyani ibe loo nto ke ngoba mane kuthungelwana yiloo nto mane kuthungelwana. Uthi besiqomba thina yabona lo utywala lapha kukho utywala obuncinci balapha I don't know what the ways banise ngakhona kulo mzi lo yabo. Uthi hayi ke nyhani ke batasha umjida lo bamemileyo baye efondini awunako umtyala usicaleni I don't think basonqilo utywala balapha omncinci kakhulu. Abesethi hayi jongani don't worry manzi ikhona endiqhoshekelayo necaleni but ke wona ingabe ndihlala nabanye amajida phansi andibamba nina. Uthi hayi ke nyhani sihlala phela sihlale silinde lo mjida uzasibamba. Uthi efondini sinazo neentloni uba phela siyombuza cause ngoku ngathi siyalawuza umgidi lo ngathi kuyalanjwa uthi siyalawuza. Uthi hayi ke nyhani sihlale ngabikho ngxaki. Uthi hey umjida waseKapa athina uyagoduka udikiwe kuhlala apha lela endiqhela ngezwe yena ufuna ugoduka ngoku and thina sithi mangabethi izoli yakhe ufuna ubetha izoli yakhe usagoduka. Uthi wesiqoma uzogoduka lo mntu ohamba naba uzoyazi njani indlela lo mntu oqala uyafika eKapa and ngoku sebusuku ngoku umnyama nyhani ngoku uzothile umbudibeni umuntu angamaziyo phaa amkhabe ezantsi. Uthi hayi umjida sithembile ke sithi yena unemela usuke eKasi uziqhelile iwezi. Uthi hayi ke umuntu akafuna umamela ngoba lokhu ujeni usuke eKapa uyazazi weyiba kwathini ilali izibhido nje izibhido into othini izibhido akazoyika nozoyika ngothina izo nto zezo. Uthi hayi ke umjida aphume uthi aphume ngaqhuma esinewale uzothola umjida uhambe nathi lo wasiphume sihambe nayo.
uthi hayi ke nyhani siphume ephumeni kwethu sicela asibone lo mjida lo usibizileyo bese simxelela ukuba hayi siyahamba because lo mjida walapha eKabeni akafuni uhlala lo mgidi. Uthi sibe siqomba lo mntu loyo bezothina babe akafuni uhlala lapho yo. Uthi ke hayi nyhani kumjida lo bese sithi hayi babani nansi ibhotile nihambe nayo ke akho ngxaki. Uthi hey xa sizoke ixesha efowunini kuzabusuku nyhani kungo-1 apha sifathuza ngo-1. Uthi uwazi uba ikhona indawo esigqitha kuyo obunana bakho kumnyama koomizi kuvele kube lithafa uyofika kwethu ilali. Lo mntu lo ufuna sihambe phayana sihamba sibathathu asizithembanga nathi. Uthi sithi ke abo siphethe intonga njengeqhele elalini ngiphathwe intonga siphethe intonga ayikho into esiphetheyo siyahamba. Uthi sihambe. Uthi xa sekuphele imizi lelali sisuka kuyo sijobe kweyethu ilali sesibona uba nansi ethu ilali light zibane le but kule ndawo sikuyo kumnyama. Uthi sibone inja ehamba phambi kwethu le nja le but ikude kunathi siyayibona kodwa yishape yenja leya surely yinja leya. Uthi ihambe le nja. Uthi athi umjida lo waseKabeni wathi hayo nja leya thina yiyo for ninja iyazihambe yaselali napha thabe isuka aphi nayo mhlawumbe isuke emgidini lanja okanye yagoduka siyazi. Uthi ihambe inja phambi kwethu uyibona le nja ihamba phambi kwethu hayi thina ihamba sithi kungathi inja le izazibi yaphi. Uthi efoni siyayoyika le nja but sizixelela uba sizothi chophe emini kwayo asizusondela kule nja le. Uthi ke sihambe nyanya siyahambe. Uthi ame umdida waseKapa athi mathi ndifuna utshaya izolo mina ngoku andikho phakathi kwabantu andikho semizini abantu uthi kasuke ndiqhumise ngoku apha endleleni. Uthi sibe simile ke siadyuwisha ngale nto yale nto yakhe uba makakhambe ngotshaya siyoyika ngosebusuku uzotshaya then athini kusebusuku ngoku. Uthi ke nyhani ke lo mjida lona abe nenkani. Uthi xa siphinde sijonga asayiboni laa nja bezixela umhlawumbi ihambile laa nto something. Uthi hey but sinamanwele siyazithi uba like unovalo uyoyika and intatha unanwele ncame entloko. Uthi hey siyoyika sinovalo. Uthi siyahambe. Uthi ke kwasemini ke kudala kumane kugqithe eQuantum siya kulaa lali mos kuba kho kumgidi. Uthi kuthi gqi eQuantum emveni kwethu ule Quantum iQuantum le ngathi igqumza umculo kubona igqumza umculo yavova. Uthi siyayibona iyavova iseza pha. Uthi wasofana izatha lahle angasibane le Quantum ngosebusuku imoto izolathi izibane like ubright nibone xa isiza la moto ba ilightini. Uthi yes iQuantum siyayibona ishape yeQuantum leya mos nobusuku ngamnyama kangakanani nawe uyakwazi ukubona ezinye izinto yabo. So uthi bayibona ke badaze eQuantum isithi uthi igqumza iQuantum umculo yavova iyagqumza. Uthi yathi sithe futhi ngoku ngoba sihamba siqabula le brand siniwe ngumjidi. Uthi ize le Quantum esiqoba sazibetha phakathi le Quantum. Le Quantum izasehlisa pha elalini sikoduki ke ngoku. Uthi hayi nyhani seQuantum beyifika imile Quantum. Uthi kugcwele abantu abakobhuti abantu kwesisi ingathi basuka nje emnxelweni. Uthi sibuze uba hayi mathi khethe sikholiseni mani siyapha elalini. Wathi abantu hayi suka sanowara mani khwelani mani afike sisele kulesi salayo emotweni sanowara. Uthi kubona abantu abanxelele banobele kanjani babe benobubele abantu bakulaa moto. Uthi hayi ke nyhani sizibethe phakathi hey umjida lo uqhunyiweyo athi naso zakhwele Quantum angayaziyo. Uthi foni sithi khawume foni khwela. Uthi laa mjida unenkani uzasele ngikhwele Quantum engayaziyo ngizohamba ngenyawo esifikele ekhaya. Uthi foni basikhwele foni. Uthi wanenkani umntu hayi uthi asabomba hayi ngoku masehlike nathi kuba lo asizokwazi uhamba simshiye yedwa apha nathi masehlike. Uthi hayi sehlika nyhani ke nathi yemke Quantum. Uthi hey qoma hayi ke ngoku siyoyika nyhani eqoma ke sesimkene la Quantum bhala umntu ahlibazisa. Uthi waqoma sinomsindo noba nomsindo ngasamthi sinomthi sendleleni kuthulekile. Uthi akayitshaya intsangu apha endleleni. Uthi wayitshaya intsangu kodwa wahlala phansi ethi nje sashiya thina uzozibona uba uthini siphumile nenedibene nawe ngoba unenkani elosebusuku ngoku asaba sokuthini. Uthi siyamoma ulityokolola kwanothini. Uthi hayi ke sihambe simshiye. Uthi sihambe sesikude sicima uba nje simshiyile uzobuzwa kuthi ngcono mjela lo sihambe entsukeni. Uthi siyomlanda mrhuqo. Uthi hey phinde futhi iQuantum emveni kwethu igqumza umculo sikoba ayiyo le Quantum ke yagqitha le apha kuthi mashidi. Athi omnye hayi niqunyiwe shemnina kusho lo utshayileyo kanye athi akagqithe Quantum apha nenkani engxakini wasambeni manje selokukhwelana nemoto engazaziyo. Athi omnye guys ndiyaremember lo sisi ukuvule icango ngoku la sisi besivule icango ngokutyana le Quantum le iyaphindwa ihambe kwesibini apha. Athi omnye foni mina xesha leni nithethayo inenza yenza khwela Quantumini iyondibeka elalini soze nami ndihambe indlela engapheliyo mna andishiya apha. Uthi hayi nyhani sikhwele sonke phakathi sibethe phakathi sonke. Uthi ihambe Quantum. Uthi egqumza uthi ukubona izipeakers gqumza kakhulu uthi uboma ufuna hayi ke guys. Uthi sithi ke abo sikhangela umjida apha elalini
kodwa ke umuntu omaziyo uba umtshita uphelele phi. Uthi andithethi ngefemeli yakhe isithuka umhla nezolo uba umntana simsephi, behambe nabo. What do you mean uba lo ntoni sithi asimazi? Siyaqala thina uba asimazi, umtshita uvele watshaya wayinto engayaziyo and nathi besinxilile mhlawumbi uvuke ingqondo zakhe zotshaya wahamba bamba phaa akatshaya uzibambane ninabazana nezitori no. Hayi ke nyhani umtshita kaba kabonwa ke yaphela ke iveki. Uthe mako bephelile iveki kwafika nje abantu ababalekayo ekhaya abathi ndiyabizwa kulo zibani, bizwa ke kulo mjida lo singabonile. Xa ndifikayo ke umjida kuthiwa ubhaqiwe ngumntu eselusa kwelaa thafa liphakathi kwelali yam nelelali sasisuka kuyo ngalaa mini. Aba ke uwele emseleni and umsele lo ebenamanzi, so umjida kuthiwa unoba wawela kulaa msele and then warhaxwa ngalaa manzi. Asiyaba yenzeka njani ke into kwacaba ke ngoku uyathathwa i-forensic ntoni uhambe emoshwali ke abantu bakuwabo basoloko besithuka ke uthi besithi ke ngoku abantu bakuwabo ibanga lwesithi umntana wabo bulewe sithi. Uthi ke yena lapha elalini ke yaba indaba ke uba uzibane behambe nathi rejina samshiya wasweleka. Uthi sibangaexplain uba hey sithathwe iquantum esingayaziyo yasibeka endaweni ethile phofu zithe sethuka thina sayibona iquantum silost uba kwenzeke ntoni. Hayi yengulowo umuntu uthi hayi noba benithathiwe nanizithunzela, abanye bathi hayi nimbulele niyaxoka, abanye bathi hayi nina niyazi into eninzile kumntana wabantu. Uthi hayi ke kwenziwa zonke amalungiselelo wesingcwabo. Umjida ke lowo waye wafihlwa ke uthi wasostress zathi ngesingcwabo sakhe nje manje ibhokisi ifakwe ententeni kuba kuyoshunyayelwa kugqibothile kwangena intaka ke yafela phezu kwediska yafela phezu kwebhokisi yakhe intaka. Uthi wonke umuntu emangela uba waye kuzofela intaka phezu kwebhokisi yalo mntana. Ngoku umntu ke wesithi lo mntana ubuthathiwe yayile ixesha lakhe ngokutyana sasihamba naye thina kwafuna uba uthathiwe nto ezangamabomu ezi yayinto nje yaselalini ekho. But ke bazizela family yayisizonda ayizifuni nosibona. Uthi zange ndiphinde ke ndithethe nefamily yakho umjida zange ndiphinde ndithini ngoba bathi umntana wabulawa ndim ohamba naye. Uthi uzifela kabuhlungu ke ngomngane wakhe bayamehlela laa nto. Uthi naye akayava kwenzeka ntoni ngoba busuku bala quantum bavele nje badonye ingqondo yinto engazwayo. Uthi siphela kapho ke isitori sakhe. If ufuna uziva izitori zikanje and uyazithanda esi story, make sure you subscribe on this channel, please. Make sure that you comment, you like this video. Channel yethu izokhula and mna ndizoyazi uba wena uyazithanda ezi story futhi ndiqhubeke ndenze ezinye. Of course, see you next time. I can't wait to see you on my next video.